Pauru jama nguning-nguning kami asa tekat jo hutang yo kami. Amang namalo nami si wulung ni bulu si wulung ni apa-apa amang pogor parkoci amang raja ni namalo padero hami umalo doho sudi do pegudan nami ho do dibeko lamar do mutusima dinang namuk kama hami ulon nami di bagas sadarion marhite di nang taba bilang-bilang di hami ima di paroman nami nang hot merdong staripe di bagas sadarion alani mula nami ma ulon nami marhite uningon ngami baima godang mula-mula marmula gabe marmula horse madama maula tema amang perkocen nami ngode be kobe godang mula-mula mula gabe mai tutu mula horas di hamin di paparan pung nami sahantu raja ni boru nami alania samar soba hami tu situan natorop padamang ma godang soba tema dia muna amang pergocin nami hami sian bona suhut margana diak do tamia kana marhamarang di paparanyo pung nami raja tua binur nungga lihat tami di bagasa pertikian di pogon alaman nomor sangat nomor tuaon asa di dona tua binua pingga pasu binua tando liat binaing gabe pingga pasu denggado hami mangaliat hami bona suhut asa tarzalo hami saluna ka pasu alania amang pergocin nami padamang magodang pengalian dai boru nami mangalo-alo ma Halo. Tasoba. Iya. Gitu. Soba, tasoba. Ikut tombak, ikut. Nomor 2 baris, nomor 2 baris.
Jadi malate madi hita hasuhuton songonima do di rajani buru nami. Amang boru molotikion anon pasaton nami do tu hamuna ka rajani buru nami. Alai perjolo si dolono nami di hamuna kamang boru nami. Ala sisada hasuhuton do hita di ulauta di baga seperti kianon. Jadi rak majalo do kita di hasahatan di ulauta. Jadi molotikion do kupasatami petuhamu. Dengan kayak kamang boru kan. Iya, jadi yang kau tadi kau tuh nomor soba, nomor sebi ya kita. Jolo siko majolo inaroha kalas inarohata. Ditabani bilang-bilang nami di baga seperti kianon. Inaroha nami jolo ramah hita. Manang ramah jolo humemehami ma. Parumain nami dohotana nami marhiti ulo dilas nirohaton. Bamang baru do surahata. Gabi horas molate ma. Ati akka para sidoli songoni ma. Gabi horas molate ma. Jadi songoni ma amang dihita bona suhut nunga marsipau dua kita do rajani boruta do tita kana marangki alan ditabani bilang-bilang ta di baga seperti kenon totu patari do nota do akalas nirohata ima marhitu loton jadi yang kota ringo ta kapanupahion na budari do panupahion nate ate mangudarangi ola ala engko las nirohata dilangoja parumait di baga susadaron isom patari dahon nata peoti una kita marsitihan nate bapak adangi gawe horat jadi molate ma inarohaku homa mamita gudang na songoni ma songoni mamang namalo nami. Asa upatarido kami aka holong ni rohanami namarnya anak kedo nomor parumain. Las di baga seperti kiano ma memeon nami. Angko memeng memang sian nagilay pang memeng hami anak namion. Alai parumain nami na takas lo berkami masong dia aka holong ni rohanami namarudo pundasida iso melapas karton nami. Alani pa ma godang na ho partusi. Perjolo madamang. Oh, las disoma kita marhaba lagi.
habo manopi robian, horas mahami banasuhut na majalan na pinatupa munay, gadda madihamu ka na mga liyan. So ni mahata makamulay to papenamunay ya kamang do tamna kainang, maulayate madihita sa luna. Alay hubang ido hami, adora so ujo hami do pe hula-hula ni nebang sa luna, ikor saudura do hita kamang, nalang majaro haroro ni hula-hulata. So ni majo papoto dihita, satu paparin do buta razai razanya baton. Dos marata baba. Maulayate ma angko sahatan dan no rapado hita majalo dangi. Oke mak, jadi upasama tu baru tate. So ni mak, dos marata, oh lo. Asima rohani amat tadi bata sayang giat matutu gabe rumah tangga si tiruon rumah tangga si pujion situ pohon anak situ pohon rumai nat tulang nami do tulang nami tujulan nyarion jadi ope di son naing hami reading baru muna songon na pasahaton hasil ini ulan tangan nami tunat tulang nami do tulang nami akaraja nami marsoba jari-jari 10 saya si majujung unang ala ni godang raja nami diahamu ala ni otina ditinggal kamu aleholano pangeduan nami saya si maruhannya materi bata tujuan nyarion sedaba makka pasaria dihami saluhut nakaborumuna asa terbaik kami akan alobi dengga setikio tuaka ari na mangihut songon ni dot na dua dang sudah pulung atik peso sakop gabe palia dang suku uhumi raja nami mono tungpe si pato nami na susadia jadi ope naruhan nami hami borumuna roma hami marsoba-soba to hamuna raja ni hula-hulay amang permusik nami baik kamu majo dihami godak soba-sobai doh godang lihat-lihati asa usobahami jo hula-hula nami bagas tikyon.
susibah. Bajo na jingjing marhelai jobain. Ang apa tadi dah kahonong ni rohani ala ka perumunan mana mang bain. Molo beru batu sampai tante lah semarah tante. Jadi, hira songoni namara angko tortorni hita namara parang kidok raja di Buruta. Jadi ada orang so tasir puli ulo tahun asa totong mau tawai nak kadus nirhota hera kuasa hatan namara teka bapa. Songoni Ima pinopar niya pungta si Raja niya baton buru bere bebere. Ima songon na makalason dinang tabba bilang-bilang dihamu nang dihita. Ima buru ni Rajay gabi parumeta. ima tutu apa? Jadi ditikyon rak marlas ni roha ita gabi sari sa suguton do hita sari perjongjong. Sa sitong na nakingan ala na hubir kami do situasi dohot tempat makanibek kami songon. Jadi ala nibe tuk songod dia pendon harororami dihamu para sidoli balas marohamuna. Hulela tar
ni nama no. Unga si kotor ternami hami nama ramanangi do raja ni boru nami. Hatani na tua-tua nama do binua tai tio bina tu pangoheran. Asabai damang si tio-tio padomu tu hasahatan. Horas! Horas! Kaul hula-hula na niabangan. Mangarade marazai nunga mangarade hami raja ni warumuna manomo haroromuna tulang. Alai marpangidua kami sian raja ni bonasuhut marganadiak raja nami rafsaudura mahamuna dohot raja ni hula-hula nami siap bonani hari nami satu pengulian nami alai yang kau tulang segala oleh kami pendotik raja nami di rajai. Sokoni mah tasopa tulang tay tasopa.
boleh martula. Asasia tak karo pokaro sudah. Ima, olo. Tamu-tamu hami hula-hula nami o paing ko depan mo ni. Iya. Ino, tasopa tulang tay.
dopok kamuna tulang akan tulang. Hatan ina tua-tua ma doda ku pakai hami holi mana tois lemar dopok kamu. Alai malutu koli do akan tulang do di hamuna ka tulang nami. Pahuli bana mai lapatopon nami mara dopok kamu. Alani hatan ina tua-tua nama doda sudah pudu susako gabe balia. Tak sudah binani umuni perkeleng omol si patopan ni tangan na susadia. Alani raja nami raja ni hula-hula kana tulang. Las marohamuna majalo di haroro nami. So ni matulang kupingda hami sanga malate ma. Gabe. Jadi emang penguar pargosia emang raja ni nama lo. Asa borhat kami manopa hulu-hula nami on. Sudah emang hulu-hula nami. Baik joko da sopa nao partusi. Ho baik pak. Tasaba wo, tasaba. Ima.
masautik. Tapajulo sa pajulo parumay. Okay. Dohot akang. Nga. Inang akang borusu akang. Pajulo sa akang ima olo. Oh, pajulo mama. Amang namalo nami. Nang borha mahami pa sa hatong meme nami tu. Niokela nami doho boro nami yon. O puta na parjolo do na madokon. Gabir siya dair na pura siya nakola. Asa manotor hami. Hami fartuga farjolo sanggul. Bayan kodak na arang-arang dairi asa manotor na itu ba. Ban namang ban. Ban. Arang-arang dairy. Itu.
Roli dikira polisi dua hotangan menuruni sampai bahoroli dan orang salah bawa keluar tak masuk anakku yang kau utako ikuti musik boy karamuto Osma ohang doli dapat kureko aku pangolidi Ibe lua homma lua hodama si borui doli Ibe lua homma lua hodama si borui Walau Tabaica, mana tu lah, tabaica. Tudolo tutorua Mahalulu ingolu ngolu Namoy barboneria Asal masa kele kira Sesatu tujuan Anak koki Doa moraon dia Anjung soboy Pia umarota Bertilong berjam tangan Tasongon dongan kira Maselang berberlian Asal sudena jelek kira Terjadi ragu-rangan Anak koki Doa moraon dia Langsung dari hutan Aumyak darongan Darabora bersekalisi Alayan kok tidak terjadi hati karat Siap nama pagudang nari Mengopi masari Harian nak bodari Lawan sekolah gelaki Ida. Naik kondo sekolah Tabaica, Bersatu men, bodi tabaica. mora Sikat tidak tolak komoki Marhoi hoi piawi nanda Tudolak tutorua Mahalulu ingolu ngolu Naboy barbodarian Asal sudena gele kira Terjadi gagugaran Anak koki Doa moraon dia Yero Bahasa
Oras tulang oras. Jadi soalnya Pak. Ina pun tidak percaya tina hubul tiyo binat penguhatan badi amis tiyo tiyo sa piyo tuha sahatan. Ada dua tanu. Oras. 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 Raja ni baru nami bahwa kamu mati kartusan nasa bersempangano kita. Atas nama Kepala Desa Sekecamatan Parbuluan, Ima Namanggohi Gokodo Jojo Muna Amang, Ima di nama Lasni Rawahita, di nama Jalo Paso-Paso Pordonga Sarebion Yana Kotaun, Sidohonon nami, Senggiak ma keluarga Sitiruon, di Jolota, Tarlumobi di Jolon itu Hata. Jadi, songon iman non, aladong dohubak kami amang, songon siluan nami, didok nama tua, otik dang pola siataon, gudang dang pola sibujion, asa dapok matong songon didok nama tua, asa titin na tinopa golang-golang rau-rau na, otik sosadian non nau pasatami, Kepala Desa Sekecamatan Parbuluan, amat tadi Batama Namanggohi Pasu-Pasu na sidok boti maham. Isian bungat optua binur nadong di sidikalang nang pe toro sopiga hami amar buah benon ma ay igoko kami do nakadong atta alay buah benon alani kakesibukan jadi haroro nami manghipus sude akadong atubutan arosia sidikalang jadi Dihamu parhowas manang bet kamu buah tidak benon do ikan nasa langsung adong kita ke Pangulan Huria. biasa kami dong sauti ipabungami ang giat boy ipake nasongon maurupi manang manuor garam sa plastik songoni mau rasa ba songon hatani pasama dohonon bako nama halto na tubudobean horas ma hamuan non nama jalo nang songoni hami na mangalean. Tadi Pak Camat minta maaf karena dia sakit, tidak bisa hadir di sini. Di sini kami datang dari PKK Kecamatan dan juga PKK Desa, walaupun tidak semuanya hadir. Kami harap Amang sama Inang senang hatilah dengan kehadiran kami. Mungkin nanti kami ada sedikit memberikan kepada Amang dan Inang, jangan nilai dari nilainya, tapi itulah ketulusan dari dan kebersamaan kita selama ini. Hanya itu yang Tadi bisa dia saya si Bacin sampaikan. nih, si Bacin. Terima kasih. Atau Paramaanku dohot Inang Naposo, kami mengucapkan selamat berbahagia menempuh hidup yang baru. Semoga keluarga ini akan mendapatkan berkat berlimpah dari Tuhan yang Maha Kuasa. Songoni tu aktu itu dohot edaku, dohot sude keluarga besar. Semua kami mengucapkan selamat. Bapak Bupati tidak bisa hadir itu karena hari ini harus berangkat ke Jakarta. Tapi Bapak Bupati menitipkan ucapan selamat berbahagia untuk itu dohot edaku yang cantik sekali hari ini. Jadi itu nakin dang hutada eda boruaha niku. Cantik sekali Eda. Jadi selamatlah ya. Ini hari yang berbahagia semua tanpa kita singkat Bu, kita singkat Bu.
Jadi sekali lagi selamat itu dohot eda dohot sude keluarga besar. Kami berdoa semoga hari ini akan menambah melengkapi kebahagiaan keluarga besar dan kami berdoa supaya berkat bertambah-tambah di hari yang akan datang. Tapi ya mohon maaf lah karena waktu yang sangat sempit ini ya kurang begitu bisa kita nikmati. Tapi saya mengucapkan terima kasih. Semoga Namboro kami bisa menjadi istri bupati yang ke periode kedua nanti. Supaya kami hula-hulamu merasa senang dan berbahagia ke depannya. Moda songoni biak ka laiku, akadong aku sudah teh. Songon na makipi hubu-hubanya luson, marsyatu sampai hita. Las marohamuna. Songoni masih dohon aku. Mau lihat mak. Jangan dengarkan cerita guru, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena di debu jantungku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Bahkan di relung hatiku yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan cerita burung, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Nami nagabi helamuna, borumuna nagabi Dion, permata. Dion, ikan. Raja nami, molotuk Nadi songonope, toru. naboi terpasahat Nadi nami. toru jabu bona suguton. Pasangapuk kamu, asa jupa maninokon ninna dua-dua. Titin natinova ma jari manis ma Si ingat bagikan nih, bagi aku. molotuk songonope naboi pasahat nami Tamarwa raja onak nami. katondong ta. Asima rohani tuan, ditabedi batama pasu-pasuna. Mangihu dohot sayur. Gabi. Boleh hati Par sayur asal berrohaon. calang mak. Bok kamu mau sontek kita. Jadi sokonya mamang baru.